Ama suwa ama llulla ama qilla amataq llaqtanchikpa kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqayriki ña chaykamunchikña rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 30 punchaw julio killa wawqillaykuna pallaykuna 30 punchaw julio killa punchawkunapas apurawllamanña riki paqarin 31 iminchaqa 1 de agosto, agosto killa, agosto wayra, agosto riki wawqillaykuna pallaykuna ña kay invierno aviayña riki invierno aviayña agosto killa bien. Chaynaqa willakuykunamanña yaykullasunchik apurawllaman wawqillaykuna pallaykuna horanchikpas aslla son prácticamente casi 8:08 minutos. Bien. Accidentes ari kay Huamangapi accidente apakurun kay Quinua lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Chaypitaq riki camión pollero minivanwan riki chocarullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Riki huknin hamullachkarqa huknin rillachkarqa chaypi riki chocarunku kay Wari complejo arqueológico Wari nisqan lawpi. Kay accidentepi mana wañukuy kanchu, solamente kirilla, ari takakurunku, ari siempre kan accidentekunapiqa kanmiki kiri wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Y kaytapas ña investigachkankuña rikaw mayqinsi chay huchayuq imaynanpis kay accidente riki aparukun kunan kay Quinua lawpi. Kirisqakunatañataq riki yachasqanchik hina riki kay posta Quinuapi atendiykunku gravinkunata riki kay Huamangaman aparimunku. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Chaynallataq camionpas kay kay Parrapos La Libertad nisqan nortepi camionchik wichikuykusqa y paqway riki kay qalallina ñaña rikurirun kay carro riki apasqa manzanakunata chay melocotón nisqankunata riki chakramanta riki del Parraposino Western Flores Sacramento paypa riki wawqillaykuna pallaykuna nispan riki urayta qaqata ripukurqa muyu muyurispa kay Garmorán kay tierra Loma a ver Loma Tierra Colorada nisqan lawpi. Chaypitaq wañukuy karun kimsa kachkantaq kirisqakunapas carro apapakurqa seguramente runatapas rikaw. Entonces kay wañusqakunam paykuna riki Segundo Reyes Villena, Kicha Reyes Reyes, kay tayta Segundopa churin y chayñataq riki Ruiz Villa Lobos. Paykuna riki chay camión hawachanpi riki qatikullasqaku, carroyuqtaqa qatikullasqaku. Es carroyuqkunapas aprovechantaqmi kay pasajerochata tariruspaqa hawankuna, pero puntataqa chayna hawallanpim illana kaq rikaw. Pero kunankunaqa prohibidom kayna tolva nisqankunapi apanakuyqa. Kay carro riki kay fiesta Chalán tayta San Ignacio de Loyola chay raymiman riq riki accidentakurun wawqillaykuna pallaykuna. Nichkanku kay Parrapos llaqtayuqkunata riki lutuchaykun porque chay llaqtayuqkuna wañukusqan rayku rikaw. Chaynata riki ña autoridades distritales, autoridades locales y claro, por supuesto, Policía Nacional y otras autoridadkunapas lluqsirimunku yanapanku kirisqakunata primer lugar kay Trujilloman apanku riki kirisqakunata atendichikunankupaq y wañusqakunatapas bueno apariykamunku riki siempre paykunatapas chay leyman hina aviaykunankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay sasachakuykunam apakuchkan llaqtanchikkunapi siempre accidente kaykunanqa Más achkam kachkan accidentekuna, pero kimsallata riki churaykamunchik riki. Jauja, Oroya chaypipas wawqillaykuna pallaykuna kay Pachacayo nisqan lawpi puka auto chay Mantaro mayuman pawakuykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay Mantaro mayu hamuchkan riki Oroyamanta hanay quchakunamantaraq y hasta kay Huanta ukunkama hasta Ayacuchokama hamuchkan riki machullay machuta largo largota Mantaro yaku y chay Oroya chaypi riki Oroyaqa hanayraqmi ka Limaman rina. Entonces chaypi chay pawakuykusqa kay puka autocha placa AHE 214 nisqan riki. Chaypitaq riki kimsa kirisqa y paykunatas antes hurqurullanku mana wañukuyqa kasqachu wawqillaykuna, mana wañukuyqa kasqachu. Imaynanpi porque kunan aslla yakurichkan y waqay qawakuchkanraq auto riki, entonces aunque yaku yaykurutinpas siempre ukun karqaku chay vidrionta quruykuspa challpanakururaku y chaynapi mana hay wañuy karqachu riki. Antes kirisqalla riki, mientras kay La Libertad nisqanpis riki hasta wañuykunapas karusqa. Ari chayna mana pisita accidente de tránsito kachkan llaqtanchikkunapa wawqillaykuna masraqmi kachkan solo kayllata riki apurawpi riki churaykaramunchik. Más rimari wawqillaykuna panillaykuna más rimari lluqsiykamuchkanchik a través de redes sociales, plataformas digitales, YouTube, Facebook nisqantakama vivo y en directo. A ver, revisaykusa ima transmisiones sí, normal transmisiones a través de mamallay mama imat pasakurun cortakurusqa señal o cortakuchkanchik a ver si no se restablece conexión. Sin conexión nichkan, pero kay horapiqa normalmi transmisión kachkan imaynataq chayqa. Ah, ya está, ya está, ya. Restablecido. Bien, wawqillaykuna, paynan chay internet pawakachan riki wawqillaykuna, paynan pawakachayta yachan riki, aw. Bien, más rimari wawqillaykuna, pallaykuna, más rimari. Chayñataq riki, aw, nina rawraypas wawqillaykuna, pallaykuna, nina rawraypas kachkantaq riki llaqtanchikkunapi riki, aw, kunan wak Huaraz Casma nisqanpi chaqaya urquta kañaykullasqaku wawqillaykuna, pallaykuna, sector Guayahuilca nisqan lawta riki wak distrito Independencia Huaraz lawpi chaypi riki hectárea chakra llapa chay pinukunapas rupasqa wawqillaykuna, pallaykuna, kunan punchaw riki chay nina rawray apakurun riki, más o menos 11 de la mañana nin riki, y chaymanta ri personal de riesgo desastre de distrito chaypi distritomanta pawallaspanku riki amachallasqaku antes apurawman amacharullasqaku riki, pero siempre kañasqa riki pinuchakuna y kayna ichuchakuna y chaypitaq siempre ima uruchakunapas sachapi kachkan sacha chakunapi yachan riki uruchakuna chaykuna riki wañun seguramente riki. Ñanchis hatun uywakunaqa bueno como taksallataraq rupayta qallachkarqa chayllapi amacharuptinku mana sasachakuyqa kanchu. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq kay runtu para mamallay mama kunan julio killata runtu para aviakuykuchkan diferentes plataformas digitales, por ejemplo kay huk plataforma digital kaynachata publicaykamun, bueno chaytaqa mastaña yapachamuspanku publicachkanku rikaw. Aquí está la publicación de una plataforma digital. Paykuna nin rikaw, fuerte granizada afecta cultivos, viviendas en Huarcaya, Sarhua. Nispa riki churaykaramunku wawqillaykuna pallaykuna y chiqap chayqa wawqillaykuna chiqap chay sasachakuy kay granizada riki pasakuchkan llaqtanchikkunapi riki, ahí está todo el titular. Y kaypi qhawachkanchik incluso kay foto fotopi makinpi hapichkan yaqa arveja sayaykunata sara sayaykunata hapichkan arveja saraqa riki allin granuchakunam rikaw. Ima ima kawsaytaq a ver chay arveja sayay kanman porque lenteja sayachakunallam chikchi parachaq chayan riki, pero kunanqa runtu para runtu para ninku riki chay hatun hatunata rikaw hatun chay nata chay rankachusqa yakuta rikaw. Y kaypi wawqillaykuna pallaykuna sí pues según kay willakuykuna chayamusqanman hina Mana riki huk hawaqllatachu kunanqa paraykullan y peligrachkan kay Huamanganchik llawkunata, cercanchikkunatapas paraykunanta. Maykunapitaq kay afectaykun kaypinchik rikaw Sarwa, Huarcaya Sarwa. Pero mana chayllatachu afectarunqa, sino afectaruntaq wak distrito Chuschi, Cangallo lawtapas. Chayñataq afectaruntaq kay Paucará, Acobamba, Huancavelica. Afectaruntaq wawqillaykuna pallaykuna kay Palca, aw, Paucará hukmi, Palca, Huancavelica, otro Palca. Entonces chaypi wakpi kay runtu para chaykullaspa afectaykullachkan kay tanto kay Ayacucho zonanchikpi, aw, y chaynata Huancavelica suyupipas. Incluso kaypi videokunata aparichimunku, chay videokunata mejor qhawarisunchik. Wawqillaykuna pallaykuna, imayna situacionpitaq chay tarikullan riki, aw, llaqtanchikkunapi chay parakuna. A ver, kaypi kaq rikaw qallakuykun, más bien suchaykachisun, pero churaykuspan suchaykachisun. Qipachaman suchaykachisunchik ya, ahí está. Haychu wawqillaykuna pallaykuna. Llapa runakunapas ayqikullachkanku wasichankuman riki, aw, pakak wakiqa justo pakachakuchkanku, llantukuchkanku llapa wasi waqtankunapi prácticamente wakiqa hinata avanzachkanku, aytapas granizado wawqillaykuna y granokuna, granokuna kamas qallaykuptillanqa grabasqa waqaya granosukuna qawaychik wawqillaykuna pallaykuna. Chikchintin runtu paranti iskaynin riki churarullasqa riki, ok. Y kayqa maypim kay Acobamba, Paucará Acobamba nisqanpim kayta grabaykullasqa. A ver, uyariykusunchik. Tremenda bulla, wawqillaykuna pallaykuna, tremenda bulla. Kay parawan riki, y como claro, chiri hina hawanchikpiraq kachkan, pero ñam verano hamuchkanña, kay agosto killañañam. Agostopiqa tumpa qunirimuyta qallaykunqañam, ya septiembre, octubre, ya pues wallpa killamanña chayasunchik, bien, ahí está, granizado, granizado, wawqillaykuna pallaykuna, afectaykuchkan llaqtanchik, qala umakunataqa, a ver, ima qala umakunataqa naykun riki, este umachallantapas takapachaykun riki, kaypi kachkan más videos, kayqa huk law zonamantaña apachimunku videokunata. Esto está por zona de, a ver, Chuschi Cangallo, Cancha Cancha, chaymantaña kayqa chayarimun. Kaqay Cangallo lawtapas kunan, kunan Cangallo lawtapas churarun chaypi riki. Kay runtupara afectaron mashwa tarpuykunata, triguchakunata manaraq huqarichkankuraqchu. Hinallaraq kachkan granizada riki churarun wawqillaykuna pallaykuna. Y chayna pasakuchkan riki llaqtanchikkunapi riki, michkata más que nada afectachkan, michkata. Kaqay kay mashwapas kaypi, mashwapas tukuy pampapi takapasqa kayqa riki. Ismukacharinqañami riki, ayta mashwa justo cosechasqallata, cosechasqaku, total waq afectaron wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynata kachkantaq último video, más videokuna kachkan kayqa huk law zonamantaña, ¿no? De diferentes zonas chayamullachkan kayna willakuykuna. A ver si tenemos, ahí está. Este zona de Buenas Palca. Tardes, muchos amigos del Facebook. Nos estamos conectando. Esto es lo que ha pasado en la comunidad de Guayaney. Ha caído granizada, pero tremendas granizadas, grandazos, lo que nunca se ha visto. Tremendas granizadas. Prácticamente mi papá de su cocina la ha destrozado todo el techo. Esto nunca se ha visto antes. Yo la primera vez que veo que esto pasa. Y ha sido fuerte, fuerte la granizada. El techo de la cocina de mi papá ha quedado prácticamente como un cernero. Toda la... No sé si pueden lograr a ver. Todo el techo lo que estaba con calamina transparente ha quedado hueco como un cernero. Nunca se ha visto esto en Huayanay, es la primera vez que esto pasa. Así ha caído granizadas, pero tremenda, grandazos, grandazos. Y sigue todavía acá, miren, el suelo, cómo está. Tremenda granizadas. Pa, esto primera vez se ve en Huayanay, ¿no? Sí, no, es que no hay mucho. Pa, esto primera vez se ve acá en Huayanay, nunca antes ha pasado esto. Nunca antes se ha visto esto. Es la primera vez. Se cae granizada, pero han sido grandotes, grandotes, de verdad. Toda la calamina transparente. Toda la calamina transparente la han hecho, la ha hecho como un cernero. Todo acá, mira. Pueden ver prácticamente, mira cómo está el techo. Así ha quedado la calamina transparente. Lo ha destrozado, la granizada. Así estamos. Toda la cocina de mi papá prácticamente está. Dice, no hay prácticamente esto. No hay mucha señal adentro. A ver, vamos a tratar de ingresar adentro de la cocina. A ver si hay señal un poco, vamos a ir algo rápido. Así quedó. Y el techo está así. El techo de la cocina. Mira cómo está. Así ha quedado el techo. Así ha quedado el techo de su cocina de mi papá. Prácticamente hueco, hueco, hueco. Como un cernero. Yo nunca se ha visto esto en Huayanay, es la primera vez que se ve. La verdad ya nunca he visto. Ahí estamos, sí. Y el taller está igualito también de mi papá. Es que no tenemos mucha señal, la verdad. Vamos a tratar de ir algo rápido. Ah, bien, wawqillaykuna pallaykuna kayna qhawaykullachkanchik riki, ari kay videota riki Llover llaqtanmanta riki kay transmitiykamun taller wiraqucha dedikakusqa awayman riki awasqa chay awanan altunpi riki qhawakrakunanpaq calamina transparenteta churaykullasqa riki achkinanpaq riki chayta ruwaq lliw tuquparusqa wawqillaykuna pallaykuna cocinapipas kunanqa riki churachkankuñam achkichata chaynapi achkichapi yanuchakunankupaq riki mana chayqa tutayakuntaqmiki chaytapas lliw tuquparusqa wawqillaykuna pallaykuna y total afectado pues total afectado llaqtanchikkuna wawqillaykuna pallaykuna kay kunan punchaw kaq pasakun ñaqa tardilla wawqillaykuna pallaykuna ñaqa tardechalla kunanqa frescollata qaynallaraq kachkan chay kuchunkunapi kuchunkuna ruyaqllaña hinallaraq kachkan chawpikunapiqa ña chullurullasqaña hinalla pichakuchkanku riki ña kichakusqaña altoqa ratuchalla riki chayaykuspan kichakurun y kamas grabachkanku riki y haya afectado kaymanta qhawakuchkan techonta qhawachichkan riki tuquru jarnerota hinaña wakin manam riqsinkichis jarnero tuqullañam chay jarnero riki o rallador, rallador, claro pues rallador kanqa chay chay cuadrado cha o chay kunu chayna chay tuquchallañamika tuqullañam kay law riki chay rallachananpaq yaqa chayna pero más riqsi como jarnero, jarnero más más riqsiyqa riki entonces wawqillaykuna pallaykuna chaynan llaqtanchikkunata kay chayaykullan waqay ranu ranukunaraq qhawachikuchkan ahí grandazo, grandazo hatunsukuna wawqillaykuna panillaykuna y más bien huk huk wasillata qhawachikuchkan riki huk law wasikunatawan kay paqwaychata calaminata riki tukuparusqa jarnero y jarnero y pues kaymanta ese claro y claricha notakuchkan ñaqa grabasqanpiqa mana está nítido. Total, total, manaña valinñachu calamina transparente chay huknin calamina taraq riki chaskichakuspan aguantarullasqa riki. Llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna tarpukuykunatapas afectachkan michkakunata chaynatari kayna wasikunata. Más bien kay huk qhawaqllamanta qhawachikamuchkan riki mana vecinokunapata qhawachimuchkanchu imayna situacionpi vecinokunapapas quedaron riki. Seguramente afectasqa chiki vecinokunapas. Claro, afectasqa rikaw. Pero kayqa huk wasilla rikaw. Qipankunapas kachkan wasikuna. Y seguramente igual quedachkan riki chayna tuqullaña riki o más afectasqa o menos afectasqa imaynaya. Como familianpi chay familiallanpata riki wiraqucha riki aw filmaykamullasqa riki hinaspa pasaykamullan riki a través de las plataformas digitales. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi mashata qhawachaykusunchik icha ima algo importantetapas qhawachiwaswanraq chayllatañam kuti kutirispa qhawachikamuchkan entrevistaykunmantaqmi ahí está, no es la misma hasta el último. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaykama riki qhawaykunchik kay sachakuyta kunan punchaw llaqtanchikkunata riki runtu para hapirullasqa riki aw. Chayñataq qayna punchaw nirqaykichik aw kay Rusiapim nisyu pachakuyu pasakurun nispa y claro chay noticias internacionales yachasqanchik hina noticia internacional nisqantaqa riki qhawarinchik napim aw kay sábado domingo. Entonces kunanqa miércoles-llapiraq kachkanchik qayna punchaw martes kunan miércoles-llapiraq. Entonces sabadopaq faltachkanraq. Pero imaynanpi kaymanta rimarinanchik porque urgente chaymanta rimarina wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi ña qayna punchaw nirqanchikña paqarinkunapaqmi mas willakuy chayamunqa nispa porque qayna punchaw pasakururqa qayna frescollapiqa pasak pachakuyu nispalla riki videokunapas chayraq lluqsirimuchkarqa pero kunan punchawpaqqa ña videokunapas lluqsiykamun ña 8.7 wawqillaykuna pallaykuna chaymi nichkanku mas nisyu nisyus kunanqa kay pachakuyu manas chayna nisyu nisyuqa kasqachu uchumanta mas urayman incluso uchuta pusan pero este está ya 8.7 o sea y kimsa puntuchallaña 9 paq o sea 9 man chayaspaqa ya es un mega terremoto, terremoto es pues entre 7 a 9, ¿no? Porque chay 7 a 9 siempre afectan riki llaqtakunata wasikunata. Entonces kay 9 pasaspa ya es un mega terremoto, destrucción total wawqillaykuna pallaykuna. Y unay watañas kayna nisyu pachakuyuq mana pasakusqachu, chaynata ninku. Aunque bueno, no sé, creo que aquí ha habido un error imayna chay, a ver, terremoto qawananchiktataq granizadata pasamuchkan. Ahora vamos a volver a ya como hemos hecho una copia, creo que no le hemos borrado, sí. Ya borrachaykusunchik kunan ya. Terremoto qawananchik kachkan rikaw. Entonces qawachaykusunchik chayta y claro, resumen riki qawana kaptin qawachkasunchik sábado o domingo riki wawqillaykuna pallaykuna. Aquí está, qawaychik wawqillaykuna pallaykuna. Imaynatataq, a ver, taspisqa. Kaynasuta wawqillay qhawarisunchik, qhawarisunchik, a ver, kunan churaykamusunchik, ahí está, un video mandaykamunku chayraq kunan punchawpaq ña riki lluqsirimuchkanña y paqarin minchakunapaq mas editasqakuna lluqsirimuchkan. Qhawash, qhawash. Llapa imatapas ratuchalla tanqaykusqa hinaña wawqillaykuna pallaykuna, todo, todo el mueble, ¡fam! Waknasuta kuyus wawqillaykuna pallaykuna. Achuchalla wak estantekuna, puytukuna, qhawaychak, qhawaychak, qallaykun, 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 chikata, qhawaychik. Como si este, imaynam carro sayachkaspan huk challata arrancaykun, ¡fam! Pasakun, hinatinqa sayachkaspaykipas wichikuykunki rikaw o ima chay ukunpi kachkaspapas riki tanqakuykunmi caja kaspapas kuchumanmi rikun rikaw. Warma kaspapas sayachkaspa pum volantisparaq riki carropiqa rikaw. Igual otaq riki carro richkaspa richkaspa frenaron, ¡fam! Tinqa llapa runaqa ripun riki ñawpaqman. Sacudón wawqillaykuna pallaykuna kay terremoto 8.7 es máximo wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkanchik kayna nisyu nisyutaqa manas una wataña pasasqachu. Según kaypi qhawachkanchik kay kaqay kay epicentro 8 nichkan riki kay Rusia chimpachanpi rikaw. Pero kayta wiñaykachisunchik hinatinqa ahí está, vamos a ver. kamas chay Pachakuyupa kasqantaqa pasaron hasta 8.7. Y chay llaqtamanqa chayarunqa kunan kay Pachakuyu qhawasqanchikqa chayman chayarun 8, 8, grado 8. Y más uraymanqa grado 5, más anaymanqa grado 5 hasta Alaska, Alaska kama ayparusqa grado 5.3. Y más ukuniqkama, Rusia ukuniqkama, karusukama, mallay mama kayqa mega terremoto ha sido wawqillakuna pallaykuna. Hasta 5 karu ukukama kayqa karu ukuña kachkan, ya, pero mana chawpiraqchu Rusiapiqa, sino más. Incluso kay Pachakuyu chayasqa hasta Japón, ¿ah? Entonces, imaynanpitaq kayta qhawachkanchik, porque kay lugarkunapi ña Pachakuyu pasakurqaña, rikaw, kay lugarkunapi ña Pachakuyu pasakurqan, tupachichkanku, rikaw. 5.4, 5.3, 5, kay Japonpi ahí está 5.7, 6.3, ah, uchumanqa chayanchu kaypi Pachakuyukunaqa, mana chayanchu. Ha sido un mega terremoto, wawqillaykuna, pallaykuna, grado 8 nisqansi chay allpataqa riki taspikacharisqa, chaynata ninku riki kay qhawaqkuna rikaw. Chay riki nin epicentros kasqa kay kilómetro 138 sureste de Petropavlovsk, Kamchatsky nisqan lawpi. Kay Kamchatka nisqan lawpi chay Pachakuyu chay península Kamchatka, o sea, isla, isla kachkanchik ya península. Mana islachu, sino ñawchi nisunchik, ñawchi, como kay Ayacuchoqa oreja de perro, ñawchicha rikaw. Entonces, chay, o triángulo, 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 chaytan chay península ninku rikaw. Entonces, chay kamas puntan lawpi riki chay Pachakuyu pasakurusqa, pero lamar qucha ukupi. Y chay allpakunatapas lliw taspikacharin, ha sido un mega terremoto. Chaysi wawqillaykuna, pallaykuna kayqa ancha manchakuypaq karullan mana kay Rusiallapaqchu. Porque peligro riki a nivel, peligro a nivel a nivel lo que es mundial kay Pachakuyuqa. Pero Rusiallapitaq imaynataq mundialqa. Ah, es que kay Pachakuyuwan afectaron lamar quchata wawqillaykuna, pallaykuna. Ahí está, kanan qhawarisunchik. Kaytaqa achka videokunataña grabaykamunku, más o menos cuánto, un minuto nomás, ¿no? Kaypi qhawarisunchik, a ver, yaqay. Imaynatas taspisqa kay carro sayachkan qhawaychik wawqillaykuna, imaynata. Bien, tremendo sacudón, qhawaychik wak luzpas kay lawman wak lawman aytitiyakuchkan, carropas tusukuchkan wawqillaykuna, allpapas qhawaychik, allpapas yaqa manachu llikllata pampaman mastaykuptiki chutakacharinki hinaptin estirakunraq, doblachakunraq. Mira, las máquinas wawqillaykuna, las máquinas pampaman mira, un tremendo sacudón. Kaysi manchakuypaq, kaysi allpapas, allpapas llikikuykun yaqa, yaqa papelinaña, porque waqa tren richkan, tren, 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 trentapas taspikacharichkan. Waqa hospital, hospital o cocina, cocina chusi waqa, cocinapa achkipas, qhawaychik, allpapas wak timputiyakuy, qhawaychik wawqillaykuna. Parece tela, parece tela. Vamos, ukuman, yaqa, ay, ima manchaykurqa, mil disculpas, sabes, kay vivo en directo taqma qhawarichkanchik. Chayna sachakuy wawqillaykuna, pallaykuna pasakurun kay Rusia lawpi kay Pachakuyu. Tremendo, tremendo wawqillaykuna, pallaykuna. Y chaywantaq incluso kaq kaypi nichkan rikaw, kaypi kaq fotopas kaq wasi, wasikuna, edificiokuna, tremendo sacudón, pues ahí está. Edificios totalmente destruidos, wawqillaykuna, totalmente destruidos. Manam kaynataqa nuncapas pasarqachu kay lawpiqa, chaqa justo qhawachkanchik, a veces hanachan kutiykachisunchik, ahí está, ahí está, compararanchik ya. 5, hasta grado 5 lla kay zonapi chayarqa, hasta grado 5, pero Rusiata pasaron más de 8, es un tremendo sacudón, ya, mistirimaypi, misti España. Ari chay pasakurun qayna punchaw, qayna punchaw pasakururqa nirqaykichikña, qayna punchaw Riki justo programanchikpi nirqaniña paqarinpaqmi mas willakuykuna, resumenkuna lluqsimunqa nispa. Pero afortunadamente nichkarqaku pakachkankuchu imaynaya manas solamente daños materiales nisqansi manas wañuyqa kanchu maylawpipas solo que cuidakurunkusa nispa nichkarqaku wawqillaykuna pallaykuna cuidakurunkusa ña incluso reportetapas ruraykunña Servicio Meteorológico Geológico de Estados Unidos paykunapas siempre tupuchkanku porque Alaska riki cercanpi kachkan hasta Alaskakamapas chayarqa riki kay sasachakuykuna wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana chayllachu, mana chayllachu chay pachakuywanqa kay hasta volcanpas kay Rusiapi volcanpas puñukuchkaqsi rikcharirunraq wawqillaykuna pallaykuna. Puñukuchkaqsi incluso kaypi churaykamun ha sido magnitud 8.8, mana incluso qhawachkanchikqa 8.7 llawan rika. Magnitud 8.8 nisqansi wawqillaykuna pallaykuna. Y kay pachakuyu como nisyu nisyu pachakuyu hinaptinmi karqa alerta kamas chay ratullamanta a nivel lo que es Pacífico, a nivel kay cinturón del fuego Pacífico chayman tupaq riki kachkan Alaska, Estados Unidos, México, Centroamérica, Colombia, Ecuador, Perú, Chile. Y Rusia uran lawñataq Japón y más uran law riki Australia y wakiq islakuna riki ankicha islakunataqa Japón ña harkarusqaña wawqillaykuna pallaykuna. Chay ratullamanta karqa alerta. Ima alertataq chay? Alerta de tsunami. Chay tsunamita ari puntata manaña chaymanta rimaykanñachu maremoto niqku riki maremoto. O sea, lamar quchapa lapukuynin chaysi chay ratuchala pachakuyu pasakuruptin yakupas taspirikusqa 5 metro alturayuqta wawqillaykuna 5 metro, a ver, 5 metrota a ver tupuykuychik. Allin altucha wawqillaykuna pallaykuna yaqa iskay piso sayaytas riki lamar quchapas huqarikurusqa chay ratuchalla, chay ratu chay pachakuyu hora. Hinaspansi chay ola riki hamuchkan wawqillay hamuchkan nichkani hamuchkan mana riki tukuchkanraqchu hamuyta, pero ña kay norte lawmanqa Alaska chaytaqa chisillaraq pasarurqa yaqa ima horatach pasarqapas kay y kay Estados Unidos, México chaypiñataq kay achikyay pachapi y Centroamérica nisqanmanñataq kunan tarde kay Chile, Perú y Ecuador nisqanmanñataq hamuchkan chayraq kay lamar quchapa lapukuynin. Incluso ya Marina de Guerra del Perú kachkan alerta wawqillaykuna alerta, porque 5 metro alturayuq olas hamukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces Chile, Japón, Estados Unidos chaykunapim activaykurqaku tsunami por terremoto en Rusia. Yaqa nichkan Dirección de Hidrografía, Navegación de Marina de Guerra del Perú paykunas qawan qawanlla kasqa hinaspa riki ima hora chayamunanpaqpas tupusqaku chisimanta riki apurawllamanchu hamurunqa manachu porque chay ola allinmanta hamuch pero karullay karu riki Rusiamanta kaykama riki si buquipas chayamun yaqa killapitaq, no? Yaqa 20 punchawpi hina buquipas hamun riki velocidadwan hamus derechochata hamus chaqay desde China Chancay a Shanghái 21 días, 24 días, ¿no? Entonces, pero kay tsunami riki mas apurawchaman chay buquimantapas hamuchkan wawqillaykuna pallaykuna hinaptin kunan ña kay Perupaq horata churaykunkuña 12:15 de la noche chayamuchkanqa kay Limaman kay lamar quchapa lapukuynin. A las 12:15 de la noche. Entonces faltachkan horas wawqillaykuna pallaykuna ñachiki asuykamuchkanña pero manaña nisyu hatunñachu taksa niqllaña riki wawqillaykuna mana nisyu hatun taksa niqllaña porque hamusqanman hina chintimuchkan riki chintimuchkan chintimuchkan. Ahí está, kaymi kay huklawkunamantaqa ña chayaramunña kaqaya. Lamar qucha lluqsikaramun wawqillaykuna pallaykuna hinaspan kaqaya hasta kaqaya runakuna qawachkanku runakuna qawachkanku incluso suyarqaku qué tal gente runakuna suyanku chay olata riki grabanankupaq no sé hinas kunanñataq ayqimuchkanku ayta sisinaña ayqimuchkanku kay videota qawachkanchik kaypi yanachakuna runachakunam kay qamuchakuchkan ayqichamuchkanku riki kaq carropas hinalla ahí está. suyasqaku imaynataq hamunqa hatunchu taksachu hinaspa chay lamar qucha patanpi kachkan riki aw chay rompeolas nisqankuna rompeolas chaykunatapas hawanta pasaramun wawqillaykuna pallaykuna ya está. Qhawaychik kay lamar quchata qhawaychik wiñarikurun qhaway urqu hinaña urqu hinaña qhawaychik wawqillay kay chawpi law urqu hinaña kay qhaway kay mas ukuniqta parece no sé qué tremendas olotas vienen. Ah, tremendas olas kaymi chay tsunami riki wawqillaykuna pallaykuna magnitud 8.8. Ah, y a nivel mundial prácticamente, pero kay Pacífico lawllapi mana kay Europa lawmanqa, mana kay África lawmanqa, mana chaymanqa chayanqachu. Ah, solamente kay emergenciaqa kachkan riki a nivel litoral del Pacífico nisunchik. Alerta karqa riki wak Hawái, Alaska, Japón prácticamente. Olas de 3 a 4 metros nisqanmi kay Rusiatapas lliw churaparon nispa ninku alerta Estados Unidos, alerta México y alerta también kay Perú y Chile wawqillaykuna pero Chilepipas manchan manchansi suyakuchkanku porque paykunata riki chayna huk watapi chayna pachakuyu pasakurqa hinaptin olamiki lluqsikaramuspan lliw llapa imatapas aparqarisqa riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Ta tremendas olas, entonces kay incluso kay puntata chay karqa tsunami. Chaypas kachkanchusmi kaypi video, a ver si podemos hacer una copia. A ver, a ver, a ver. Guarrachaykusunchik. Kaypi, ahí está las olas. A ver, kay hanaychamanchumi chaykuchunchik. Ahí está, kaynamiki lapukamun wawqillaykuna pallaykuna. Ola hinalla, pero más hatunkuna, rika más hatunkuna. Eso ha sido Lobitos Máncora, tsunami en estos momentos. Talara Piura. Talara Piura chaymanqa ñas chayaramusqaña rika wawqillaykuna pallaykuna. Y ta Talara Piura. Entonces ya prácticamente ña riki ola chayaramurqaña, chayaramurqaña rika mana kunan chawpi tutachu, manan chawpi tutachu, pantachkanchu, mil disculpas. Sino 12 ta riki chayamurqa riki 12, 1, 2, 3 kunata chayamurqa kay Perúman chay ola wawqillaykuna. Entonces esto ha sido grabado en Máncora. Máncora riki grabaykullasqaku hinaptin chaypi riki kay ola kachkan. Entonces ya llegó ya, una tsunami chayaramusqaña kay. Qhawachkankum runakuna, qhawachkanku. Qhawachkanku chay ola hamukusqanta. Kay Pachakuyupa taspiyninwanmi lamar quchapas kayna lluqsikaramusqa riki. Entonces kunan punchaw chayamurqa, porque chayamunqa nichkasqani riki, aw? A ver, disculpas, chawpi tutata chayamunqa nichkasqani, sino 12 del mediodía tan chayaramusqa wawqillaykuna, 12 del mediodía-ta. Ariki kay Máncora, lo que es toda la costa, pues toda la costa, riki acá norte lawmanta wak Tumbismanta qallaykamurqa y poco a poco con hinaspa tarde riki wak Chile lawkunatapas chayarqa kay Pachakuyu riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayna riki chayna sachakuy pasakuykun wawqillaykuna pallaykuna kay Pachakuyuwan, pero mana chayllachu, sino qatinasnin Pachakuyu pasakuchkan. Qayna punchaw allinta taspirun Rusiata y kunanñataq taspirun, pero menosllataña, kay El Salvador y Guatemala, Centroamérica wawqillaykuna pallaykuna, Guatemala y Salvador. 5.4 grados escala Richter, 5 grados allincham, Bueno, qhawarisunchik videokunata 5 pas allintam taspikunqa, 8 qariki chay allpa timpuyninña wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, estos son lo que son de Guatemala y Salvador, waqay hasta carreterakunapas lliwmi raqrakuykurusqa. Waqay lliw. Qawaychik waka sachapas kuyukuchkan qawaychik sapinmanta waka. Sachapas sapinmanta yaqa timputiyakuyku vidriokunapas waka. Pero 5llam kay, 5llam, pero allinta afectaykusqa waqay hasta carreterakunapas lliwmi raqrakuykusqa ayta. Waqay kaypiqa solo waka achkinkunapas tumpaniqllata riki, chay Rusiapim esaqa maqta nishu nishuta riki. Kaynatam lliw hasta carreterakunapas lliw kaynata raqrakuykusqa, hundikuykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Esto es ha sido en El Salvador y Guatemala, kay Centroamérica nisqan lawpi riki. Tenemos más videos kay Salvador, Centroamericamanta, wawqillaykuna pallaykuna, eso es la misma, ¿no? Pero ya desde otro ángulo. Bueno, entonces, huk ángulomantam kayqa ñam qawarunchikña, pero así de otro ángulo, ¿no? A ver si tenemos otro video de otro ángulo. Ahí está, kaqaya pachakuy pasaruptin hasta yakupas lluqsikaramusqa waknata destruyusqa wawqillaykuna pallaykuna. Porque imaynanpi wak wichiykurun, porque wak wasikunaqa antisismikuyuqchuqaya. So wasichakuna kachkan riki tapialmanta, adobemanta, chaymi rato chaya riki lliw wichiykarisqa riki waqtalakunapi yachaqkuna, ahí está, taspichkan. Ahí está. Qaqay adobe allpa allpamanta rurasqakunami kaqa lliw allpaman rurasqakuna wichiyka, pero material nobleqa aguantarusqam, material noblemanta kaqkunaqa aguantarusqam wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, total. Pero kay tukuy pampapi kaynaña kakuchkan kay son adobes, wasikuna chay adobemanta kaqkuna rikaw, porque kay material noblewan kaqqa lliwmi takyarusqa. Pero kaypi kay wakiqkunaqa undikuykusqataqma rika, pero kay raqrasqan lawpi rikaw. Kay raqrarun y chay parte tunakunapas wak tusukuchkan pachakuyupa wawqillaykuna pallaykuna, hasta tunakunapas. Chaynan pachakuyu pasakurun qayna punchaw Rusiapi, kunanñataq kay El Salvador nisqanpi, qayninpañataq pasakuruntaq riki, seguidosllansi chaypi wakpi pachakuyu pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna nispa nichkanku. Seguidoschalla, seguidoschalla kay pachachum piñakuchkan llumpayta. Aparte paraja, runtu paraja churamuchkanraqtaq, lluqllakuna lliw Asia nisqanta, trópico de Capricornio ninchu chayta riki lliw afectachkan wawqillaykuna pallaykuna. Y ñuqanchik lawmanñataq, kay Argentina lawman principalmente, kay Perumanpas chayamurqa nisyu chiri, hasta 5 grados chayamurqa chiri wawqillaykuna pallaykuna. Kunan hayka gradopitaq kachkan chiri? A ver, qhawaykusunchik. Kunan kachkan 13, 12 grados, kunan 12 grados, mana llumpay chirichu. Pero kay pasaq punchawkunapi chiri karqa hasta más wawqillaykuna pallaykuna, hasta más chay qasa chiri rikaw, pero kaypi niwachkanchik, a ver, a la una, ya ve, kunan chiriqa riki hasta 8 gradosllañam, porque chirim chayamuchkarqa hasta 5, hasta 4 grados wawqillaykuna, 4 grados chaymantaqa yaku tikayñami kaw. Pero kunanqa ña qunichamuchkanña, qunichamuyta qallaykuchkanña, kunanqa máximo temperatura kay Ayacuchopi kanqa hasta 8 grados. Y kunan, kunan instante, 8:49 de la noche, kachkani kay temperatura 12 grados. Y kay programata tukuykusunchik 11 gradoswan wawqillaykuna pallaykuna. Y más o menos 11, 12 de la noche, 9, 19 grados. Ima horatam chay nishu chiri kanqa? 2 a 3 de la madrugada. Chay horatam kanqa 3 grados. Kay Ayacuchomanta rimachkanchik, Ayacuchomanta. Pero rimasunchik Vinchos, rimasunchik huk law llaqtakunamanta, entonces chaypiqa más chiri kachkan, rikaw, depende de altitud rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Y alto urqu lawkunataq, claro, menos 0 grados nisqankunamiki. Entonces chay wawqillaykuna pallaykuna kaqay kay napi kay adobemanta, kay tapialmanta ruwasqa wasikuna lliw kay raqrarqarisqa, wichiykarisqa, kay fotokuna manakusqankuman hina riki wawqillaykuna pallaykuna, y tal, diferentes accidentes kay napi rika Guatemala, El Salvador nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaykamalla karqa riki kay parte willakuy kay sasachakuykunamanta y kachkan riki huk willakuykuna, chay huk willakuykunamanta yaykuykullasunchik. Bien, entonces kay tsunami nisqan riki kay lliw a nivel mundial niykusunchik kay Pacífico lawpi chisimanta riki alerta, alerta riki, incluso kay Marina de Guerra del Perú chaykunapas kachkarqaku, pero ya chawpi punchawta riki chaykamusqa, chawpi punchaw masta riki, kay Lima lawkunata seguramente riki chaykamurqa casi la 1 de la tarde chay chayta riki, hinaspan riki Chilimanñataq pasarurqa y Chilitapas riki tumpa tumpata taspikachaq. Entonces mana nishu gravesuchu kasqa porque alertapiqa nichkarqaku mastam afectanqa, más gravesum hamukuchkan, lliwmi costapi llapa llaqtachakunata afectarunqa, cuidakuychik nispam alertaq karqa, alerta, alerta, pero ama único ima nirqam nichkarqa riki wasi altun lawkunaman pisuyuqkunaqa altun lawkunaman ayqiychik nispa chay rimaykuna kachkarqa. Y chaynallataq kay urqu lawkuna, o sea, siempre llaqtakunapi kachkan riki muhuchakuna urqu anchay urqu lawchakunaman ayqiychik, ama wayqun lawkunapi, ama lamar qucha ladonkunapiqa kaychikchu nispam chayna willakuy desde chay horamanta riki wawqillaykuna pallaykuna rimay karqa. Y incluso este es de Máncora, ¿no? Máncora ña qawarunchikña, ahí está de Máncora, ñam qawarunchikña kaytaqa, entonces ya vamos a volver a ver. Entonces chayna wawqillaykuna huk willakuykunamanñataq pasasunchik wawqichallay panichallay, huk willakuykunamanñataq rikachkan achka willakuykunaqa tukuy rikchaq rikaw ma rimariyninchik. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, kay willakuykunata avanzaspanchik nisunchik riki kay Consejo Municipal de Lima Metropolitana paykuna riki kay 18 votowan riki aprobaykunku kay tren kay tren kay Caltrain chay laqla trenkunata apamusqanta kay tayta Rafael López riki wakiq perdisqakuna mana valeqkunaña chatarrakunataña aparamusqa huk iskayqa funcionachkanyá. Aw chay achka sutami yaq 40 masnin vagonkunatam apamusqa riki aw chaykuna riki casi la mitad mana valeqta riki aparachimusqa rikuq upa gasto riki aw pero paynin riki regalom regalom nispa riki aw pero en realidad mana regalochu karqa sino regalo cuentowan riki donación nirqa riki aw entonces ama rantichkanki laqla trenta ninankupaq donacionmi donacionmi pero imapaq pagachkan chayqa fletinmiki fletinmiki nispa riki chay fletinwan chay repuestonkunawan chay huk cuentokunawan riki wawqillaykuna pallaykuna pagasqaku kay Caltrainman pero en realidad documentos de Caltrain qhawasqanchikmi hinaqa kachkan recibokuna chay recibopiqa nichkan riki más de 4 millones es venta venta rantipaqmi nin pero kay Municipalidad Metropolitana Limapiñata riki aprobaykusqaku más de 833 mil soles chay 833 mil manta yaqa más de casi 5 mil casi 5 mil tariki 4600 ¿no? Chaynata hurquykurqaku hinaspaqa más de 750 mil soles chay qullqi chinkan kay municipalidad ukumanta riki chay aprobamusqanku porque chaynasutas kay municipiomanta hurqumusqaku riki chayta ña incluso SUNATpas intervininña Contralorpas intervininña chay investigacionpi kachkan riki pero chaytañataqmi kay Aliaga riki definiku manam chay caviarkuna chay izquierdakuna mana desarrollota munanchu Perú suyunchik hinaspam kayna a propósito atrasawachkanchik payqa maqtachatam llulla maqta llulla llullam kasqa kay tayta Rafael Aliagaqa. Ñuqaqa una unay watañam kay trenkunawanqa llamkani, claro, paypa trennin kachkanmiki kay Cuscopi riki, yo sé de trenes, yo soy especialista en trenes nin, pero Ministerio de Transporte y Comunicaciones qayachin hinaptinqa manataq asuykuntaqchu riki. Y pero ña kay Consejo Municipal aprobaykunña, entregaykunqas kay trenta riki subastapi wawqillaykuna pallaykuna subastanqa, o sea rantikunqa kay trenta riki, porque subastar que significa vender pues, ¿no? Piman rantikunqa chay huk empresaman ña amiguchanman caseruchanman rantikunqa y chaynapi paykuna kay Limapi kay trenta funcionachinqa wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces Incluso López Aliaga riki nin chay ministromanta hurquypuni chay ministroykita hinaspataq riki de una vez kay Ministerio Transporte y Comunicacionpi kay trenni funcionananpaq trabajaychik de una vez. Chay tren seguramente rielkuna allichachina, paraderos, todo eso, mana chaytaqa municipalidad metropolitana mitikuyta munanchu, sino tumpachkan riki transporteman, transporte riki ruwachipunan, o sea, casi obligasqa hinaña riki ruwachipunan, pero ña nichkankuña transportepas ña riki autorizaykunña riki chay llamkanankupaq ya kimsa watapim o hasta tawa watapim tukusunchik allichayta kay rielchakunata, paraderokunata, incluso nichkanku riki ida y vueltachu kanqa icha huk sentidollachu kanqa, porque huk sentidollaqa mana servikunchu, mana servikunqanchu kay tren, porque qatinakunqa hanayman, seguidoschalla. Chaymantaq urayman qatinakamunqa seguidoschalla, mana chayqa riki wawqillaykuna pallaykuna allinchu riki, uran uran, a ver, hayka tiempo hanaymanta uraykama, seguramente hanaymanta qallaykamuspa lluqsiramuspa hasta uraykama chayamunqa, hasta Callaokama chayaramunqa y chayaramutinña lluqsinqa, chayaramutinña lluqsinqa hanaykama, chayaruptinña hanaymanta lluqsimunqa, chaynatas pinsachkanku riki huk carrilchallawan riki, pero nichkankutaq sichu iskay carrilta ruwarusunchik hinaptinqa eso siqa riki trenqa uran uranllaña cada media hora, cada 20 minutos chayna lluqsinman nispataq nichkanku riki, según kay nasqankuman hina tasasqankuman hina riki. Entonces chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, kay Aliaga riki mana ni mesapipas chay mesa técnica nisqanpipas kikinqa participanchu, sino mandaykun riki equipo técnico llanta wawqillaykuna, pero ñuqaqa trenwanqa maqta especialistam kani nispa nin, claro, ser especialista kanchik empresankuna, pero payqa mana kikinchu dirigen, sino dirigenqa riki chay gerentekuna kachkan administradorkuna paykuna riki, payqa yanqanalla riki, testaferro de Fujimori riki wawqillaykuna paykuna achka empresata riki manejan kay Perú suyupi. Chayñataq kay gobierno regional de a Libertad chaypi riki 300 millones nisqanta gastarunku qullqita kay sipaschaman paganankupaq wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces kaypi nichkan manam riki kay sipaschamanqa pagachkanku yanqachu, sino payqa testaferronmi y seguramente kikinkupaq chay qullqiqa solo queja ama riki pipas maypas imapas ninanpaq simplemente imallata nichkan, mana pipas maypas imapas ninanpaq simplemente kaq contratonmi su servicionmi nispa riki. Pero ña reportero de Panorama o reportaje Panorama chaypi riki ña publicaykaramunkuña na Canal 5pi payqa testaferronsi chay 300 millonesqa seguramente kay panichanchikpaqa seguramente 1000, 2000 chaynalla pertenece chay wakin qullqiqa kay tayta Acuñapaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Nikun riki como al estilo fujimorismo pero ya chay ñuqapaq kanqa ya qampa sutikipi nispa riki, chayna riki chaymi chay testaferro riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna kay Ana Segarra chaymantapas rimachkarqanchik riki, vocera de Somos Perú paypa kachkan kimsa sentenciankuna wawqillaykuna pallaykuna, pero paykunan postulanqaraq kay 2026paqpas, ¿Qué tal? Acostumbraron suwakuyta, acostumbraron tanto tanto qullqi chaskikuyta, hinaspa kunan postulanqa hinalla kay 2026pi kay de ADA con de Somos Perú, mana de Acuñachu, sino con Somos Perú. Incluso wawqillaykuna pallaykuna kay pobladores aymaras de Acoria paykuna riki nichkanku kayqa tema policial wawqillaykuna pallaykuna. Asalto karurqa riki kay sector Hayu Hayu nisqanpi y chaypi riki policiakuna involucrasqa kachkan, chay policiakuna asaltasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaytam nichkan riki pobladorkuna chay wiraquchakunata carcelman apaychik, manachun apaykunkichik carcelman hinaptinqa ñuqaykum riki justiciata ruwarusaqku y ñuqaykum masta chaqwata ruwamusaqku, protestakunata ruwamusaqku nispa riki paykuna rimarikunku kay fotokunatapas publicarimusparaq wawqillaykuna panchallaykuna. Chayñataq riki kay Perú Libre kunan kay eleccioneskunamanta rimaspanchik riki porque kay hamuchkanñam hamuchkanñam riki kay presidencialpaq chayñataq riki kay senador diputado nisqanpaq escribikuy tukunankupaq kay hamuq killa riki kay hamuq killa chaypi riki tukupachkanqa y chaykama riki chay lanzakuy munaqkunaqa renunciana y como caso de alcalde de Huamanga, como caso del gobernador regional de Ayacucho y wakiqkunapas único congresistakunallam leyta ruwakuykunku, congresistaqa manam renunciananchu, hinalla congresista kachun y a la vez campañatapas ruwakusunchik nispa riki leyta kikillankupaq ruwakuykunku. Entonces chayna leykuna ruwakuykuy prohibisqa kanman riki, pero pitaqma prohibichinqa si paykunañataq dueño chay leywan y munaspanku munaspanku tikrakachaykunku leytaqa riki favorninkupaq wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay Perú Libre, Perú Libre wawqillaykuna pallaykuna kachkan denunciasqa paykuna riki kay 28 paq riki rurarqaku actividadta kay Congreso ukupi hinaspas vivakusqaku hinaspas riki kay campañata hinaraq rurasqaku chayta riki ña riki wawqillaykuna pallaykuna denunciarunkuña kay ley electoral nisqanta qamkunaqa sarutiakuchkankichik porque chaypiqa prohibichkanmi nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi porque incluso Vladimir Cerrón chaypi participasqa. Si Vladimir Cerrónqa kachkan como prófugo, pero mana riki ni gobierno hatikachanchu, mama Boluarte mana hatikachanchu porque mama Boluartetaqa Vladimir Cerrón riki churarqa gobiernomanqa, pero si bien es cierto disimulananpaq chay Cerrón riki rimakachamun Boluartepa contranpi riki yanqakunata riki y Boluartepas kutichichakun riki, pero ya ñuqamantaqa nini wawqillaykuna yanqallam chaytaqa rurachkanku, porque imaynanpi porque kay runa qawanallanpaqñayá porque campañanpi ninqa ñuqaqa favorpichu qay karqani nispa riki Cerrón rimanqa y Boluartepas ari kay Cerrontaqa riki maskarqaniku mana hapiyta atirqanikuchu. Simplemente un juego político wawqillaykuna panchallaykuna. Chaymanta masta rimarispa wawqillaykuna pallaykuna kaypas un anécdota, aunque ña kaywanchusmi tukupasunchik kay programanchikta. A ver, qawachaykusunchik si tenemos más, sí, prácticamente kay willakuywan tukupasun. A ver si tenemos todavía alguito. Sí, kayllawan tukupasunchik. Imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna? Huk riki suwa celularta suwasqa riki huk panichanchikpata o huk jovenpata, mana panichanchikpata, huk jovenpata, huk musupata. Como cualquier suwa riki kay anécdotata qhawarisunchik. Como cualquier suwa suwarusqa riki celularninta callepi riki hinaspan ayqikun riki imapas hinaña ama chay suwachikuq corrispanpas hayparuspanpas maqarunanpaq riki, porque chay suwaqkunaqa riki disimuladollam descuidadota-miki chayqa suwan. Qhawakachakuspayki a ver pipas asuykamusuptikiqa yaqa seguro hina kaptikiqa disimulakuspanku muyurikurunku. O asuykamusuptikiqa ayqirikunku sutillamiki suwayta munasuspaykiqa, pero descuidado kachkanki telefonoykita hapiriykuspa parlasti yaqa rinri rinrintinta aparikuspankumi corri corrilla siqakuykunku riki. Entonces chayna pasakurqa riki, suwaruspan riki ayqikun riki, ayqikun motopi, pero ichaqa celularninta mana sumaqtachu waqaychasqa, celularnin wichiykun wawqillaykuna pallaykuna, wichiykun ayqichkaptin wichiykun, hinaptinsi kay suwachikuq pasaspan celularnintaqa tarirun riki. Hinaspa chayta entregaykun, chaypis wawqillaykuna pallaykuna kachkasqa fotokuna, imaynatan chay huk warmita wañuchisqa y chay deliton wawqillaykuna pallaykuna kachkasqa chay celularpi deliton. Entonces kikillan entregakuykun suwakusqanpi riki, mana ya riki kikin kikin kikinwan, sino a través de su celular, celularninta wischukurun y chay celularnin wischukusqanpi chay fotokuna kasqa riki. Un suwa sonso suwa riki wawqillaykuna, sonso suwa riki. Y chayñata riki tukupanapaq kay Huantapi wanchikuy karqa wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa manachum kay Wiraqucha Guzmanta riki chunniqpi tarirurqaku porque chinkarunmi nispa maskarqaku riki, pero kaypi riki kay panichanchik kasqa riki no novian hina riki paymi chay ruwaruq kachkan riki. Qayanakusqaku riki hinaspa riki ya suyasayki tal horata hamunki ya nispa como cualquier pareja riki ya ya necesitanakuspanku chay las 7 riki hinaspan riki ya chay horataqa kay warmiqa suyasqa huk runawan riki huk runawan suyasqa chaysi camionetaman qispiykachispanku Loricocha lawman Chunnin lawman waklawkunaman riki aparusqaku chaypi riki wañurachispa chunniqman wischuykusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna umanpi balearuspa chaymi kay panchanchikta hapirunku hinaspanku riki ña riki procesachkankuña wawqillaykuna pallaykuna manachu chayqa julio killapirqa 1 de julio chay chaypi chay asuntoqa pasakurqa riki paymi riki kay Richard. Entonces ña riki hayparunkuña kaypi involucrasqa kasqa riki kay warmi wawqillaykuna panichallaykuna. ¿Qué tal? Oh? Entonces parejallan riki pareja sentimental ninchik riki chaylla riki chay ruwaq kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna chay catarata de Serenachayuq wak Luricocha lawpi chay chaypi riki wischuykusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi kachkan incluso historianpas riki imay horatam citanakusqaku las 7 de la noche. Imay horatam chay wañuy karqa más o menos bueno, hayka horaya kachka hayka minutowan yarirqaku wawqillaykuna pallaykuna riki, pero nin riki más o menos 7:01 porque 19 qa riki las 7:01 riki porque kunanqa 9 kachkan son 20, 20 miki 8, ¿no? Ya ves, chay horatam riki chay avenida Circunvalación Huantapi riki wawqillaykuna pallaykuna tupanakuspanku chay horata riki waklawman astanakurqaku apanakurqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay warmita riki ña sentenciaykuña riki a 18 meses de prisión preventiva. Pim kay warmi Yosi Quispe wawqillaykuna pallaykuna. Paymi riki culpable de secuestro. Y cómplicenpas kachkan, cómplicenpas kachkan. Y muerte, nichkan wawqillaykuna. Es de delito secuestro y muerte. Kay tayta Richard Guzmanpa contranpi. Bueno, chaykamalla karqa rimari wawqillaykuna pallaykuna paqarinkunapaq riki mas rimaniykuna kachkan mas asuntokuna kachkan riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces ya horapas pasarunña, ya son 9:08 de la noche. Ya chay manchakuy riki pasarunña kay maremoto nisqan riki o más riqsisqa como tsunami riki ñuqa kunan tutapaq nichkaranchik no 12 mediodiapaqtaq kasqaqa. Ya mil disculpas, ya riki ña corregiykunchikña riki ripukullani.